خالتي خواتاتي مساء الخير عليكم. بونسوار تو الموند. مرحبا بكم في ليالي الجيري بارت، لي لايف d'Algérie بارت. Débat, analyse, information, révélation, explication, pédagogie, aucune ligne rouge, aucune censure, aucune autocensure. La vérité avant tout, les faits, d'abord et ensuite les faits, l'information, rien que l'information. Ensuite, le commentaire, il est entièrement libre et on partage tout avec vous. مرحبا بكم خالتي خواتاتي في ليالي الجيري بارت، لي لايف d'Algérie بارت. مرحبا بكم اليوم كيما كل عادة، كيما براتيكمون كل ليلة. دي فوا باك ما نقدروش نكونوا هنا لأسباب شخصية، دي فوا نعياو، دي فوا ما نقدروش، لا غالب باش معاه كل خطرة وكيفاش. اليوم يا جماعة عندنا مواضيع مهمة، ماذا بكم لو كانت تركزوا معايا. عندنا زوج مواضيع مهمين، وفي المواضيع هذو احنا حنجيبوا حلول، نطرحوا بعض الحلول على مشاكل كبيرة اللي داخلة في ملفات محورية وجوهرية اللي راهي تهدد في مستقبل البلاد. لأن الحالة اللي راهي فيها في الجزائر ما تشكرش يا جماعة، ما تشكرش وما تشكرش. وخلونا من البوليميك ستيريل، خلونا من هضرة تاع القهاوي، خلونا من المستوى الضعيف والرديء تاع الذباب الإلكتروني وتاع الناس اللي المستوى تاعهم طايح، يعرفوا غير يسبوا ويشتموا ونساو باللي كاينه بلاد ورا 45 مليون ناس هما براتيكمون. هذا راه مصير ولازم نتحمل في مسؤوليتنا كل واحد فينا. مرحبا بكم يا جماعه، الزول يا جماعه الزول، مرحبا بكم. اليوم يا جماعه كنت نبارلي دا سيتوياسيون ايكونوميك دو pétrole, de Sonatrach, d'un gros dossier de Sonatrach, du dossier de la raffinerie d'Augusta. بزاف نتوما راسلتوني Augusta بزاف على بالي بدا يو بوكو دو ديزانفورماسيون، يو بوكو دو مانيبيولاسيون. مالوروزمون في الجزائر اون الجيري حتى واحد لحد الان ما يخمم على الانتيري جينيرال، غير اللي راهو يخمم على صوالحو وعلى صوالح الكلون تاعو وعلى صوالح لي زالي تاعو. حنتكلموا لكم على اوغستا، واش صرا في اوغستا، المشكل الحقيقي اللي راهو في اوغستا، الحاله واش صار في سوناتراك، ونتكلموا على لو سيكتور دو لا سونتي يا جماعه، والحلول الواقعيه واللي تقدر ديرها الجزائر، والنموذج اللي نقدر الجزائر تخدم به. لانه عينا من المشاكل وحتى كاع نعرفوا المشاكل، بصح ما كاش يجيب لك حلول. ما كان حتى الوزراء ورئيس الجمهوريه يحكون على مشاكل اللي نعرفوهم، بصح حتى واحد ما يجي ما يقول لنا يا جماعه اسكو كاين حلول ولا لا. الجزائريين مساكن ولاو ديبريمي، on est devenu dégoûté, on est devenu خلاص malade, on a une sorte de sinistrose parce qu'on ne comprend pas وعلاش à chaque fois personne ne cherche à nous aider ou à nous trouver des solutions. On passe notre temps à répertorier les problèmes. En fait, on fait exactement comme on fait depuis 30 ans, voire plus. Constater les problèmes en permanence et jamais s'attarder sur les solutions. يا جماعة مرحبا بكم. دوك حنا اليوم يا جماعة باش نقولها لكم بكل صراحة، حنا لي بوليميك منين يبدا الحراك، اسكو بدا في خراطة، اسكو بدا في خنشلة، في واد طبول اكسيتيرا. يا جماعة رفعوا المستوى، يا جماعة ما تطيحوش في البلياج تاع الذباب الالكتروني اللي حاب يقلقنا ويحب يدير الفرق بين الجزائريين ويزرع في الفتنة ويضيع لنا وقتنا في مشاكل اللي ما عندهم حتى معنى. دوك اسمع يا جماعة، إذا بدا الحراك في خراطة ولا في خنشلة وراه الفرق، يا ليسونسيال بداو خلاص. ماتنو صحاب خراطة داروا اون كروند مارش، صحاب خنشلة يحبوا يديروا اون كروند مارش مرحبا، صحابهم البواقي يحبوا يديروا اون كروند مارش مرحبا. نخرجوا هادو لي بوليميك ستيريل، واش نديروا هادو وعلاش شكون هادو ما على باليش. واحد حبوا ان بتي جروب مساكن حبوا يديروا اون كونفيرونس سبهم. والله العظيم on a une maladie en Algérie. À chaque au lieu de progresser on essaie toujours de ندبحوا في الرجال ولا ندبحوا في الناس كما يقولوها بالعامة. C'est-à-dire on égorge symboliquement toute personne qui essaie de prendre l'initiative et on perd. شفت السمانة هذه on a perdu un temps fou dans des polémiques qui n'ont aucun sens. Aucun sens. L'objectif aujourd'hui, est-ce que الحراك ينجح oui ou non. اما منين نبداو وعلاش نبداو علاش نبدا على بالنا منين نبداو كيفاش يخلص. يا جماعه نرفعوا المستوى وكاين مواضيع حقيقيه. اليوم موضوع شباب ومهم. اليوم un grand économiste anglais britannique il a écrit un article hyper important اللي خرج اليوم في le Financial Times. Le Financial Times c'est le quotidien britannique le plus connu en économie, c'est l'un des journaux les plus réputés dans le monde entier au niveau de l'économie, de ce qui est information business, etc.
tout ce qui concerne la politique et l'économie. Ils ont pratiquement 1 million d'abonnés. Le Financial Times est une référence mondiale, reconnue mondialement pour ses écrits, pour ses prévisions, pour les pour les auteurs, pour les spécialistes qui participent. Au lieu de polémiquer de manière stérile في القهاوي نتمسخروا بالولايات هذا شكون وهذا شكون لو عليكم نقراو علينا نفهموا لازم بلادنا راهي في مأزق حقيقي الرجال احترم من يدينا صح طاح بوتفليقه صح طاح السعيد صح طاح عدد كبير من الناس بن عمر صح انيس رحماني راهو في الحبس ولكن الجيري مازال ما سلكتش لانه لي ديغا دو سو ريجيم دو سو بوفوار سون énormissimes les dégâts et les menaces sur l'avenir du pays sont énormissimes. Et on se doit de lire, de consulter, de voir ce que disent les savants, les spécialistes, mais je ne fais un mot comment on peut trouver des solutions. اليوم في الفينانشال تايمز كاين notre grand économiste qui s'appelle Nick Butler. هذا نيك بوتلر الناس اللي ما يعرفوش يا جماعه. نيك بوتلر c'est un professeur au King's College de Londres. C'est un président fondateur du King's Policy Institute. وزيد خدام عنده في يخدم dans des cabinets conseils qui s'appelle Leadway Information. Globalement, pour vous résumer, c'est un économiste qui est mondialement connu, عنده مستوى كبير, il est spécialisé des politiques énergétiques dans le monde. Il خدم في le King's College à Londres, c'est une institution qui est une référence mondiale. Il collabore à plusieurs institutions économiques britanniques. Il travaille ce qu'on appelle des cabinets qui analysent le risque pays. Un peu comme dans l'économie moderne, il y a des institutions, des entreprises, des cabinets, on appelle ça l'analyse risque pays. Risque pays, je m'entends, qui est un investisseur, il a 100 millions de dollars, ou 1000 millions, ou 100 millions de dollars, ou 1 milliard de dollars, ou 2 milliards de dollars, pour le mettre au bled, il demande une étude de marché. Alors, le marché économique de ce pays, est-ce qu'il est intéressant? Est-ce qu'il y a des opportunités d'investissement? Est-ce que la main-d'œuvre est intéressante ou là? Comment il est le climat économique et le climat politique? Mais aussi s'intéresse à ce qu'on appelle l'étude risque, le risque d'investissement. Est-ce que كاين مشاكل سياسية؟ est-ce que كاين مشاكل البيئة العامل بيئة العمل المناخ الاقتصادي ثم المناخ السياسي كيفاش عامل؟ كيفاش نقدر نبني مصانع ثم مع من نهضر اسكو الحكومة حكومة شرعية؟ هل هناك يعني un danger terroriste, un danger sécuritaire? Est-ce que ce pays est stable ou pas stable? Quel danger je prends en venant investir mon argent dans ce pays? Ça, c'est des économies, ça, c'est des entreprises et des cabinets et des instituts qui sont spécialisés dans ça et qui se font payer des millions et des milliards parce que les études de ces cabinets, les études de ces sociétés sont d'une importance vitale. Il n'y a aucune société mondiale sérieuse qui va rentrer dans un pays sans avoir fait non seulement des études de marché, mais aussi des études de risque liées à son risque à investissement. Là, ce qu'on appelle des études et des expertises de risque pays. Expertise risque pays. Voilà l'économiste anglais Nick Butler, il est spécialisé dans ce domaine-là. C'est un énorme économiste, il est très lu, il écrit énormément dans le Financial Times, et il a énormément d'expérience. واش كتب اليوم في الفينانشال تايمز؟ قال يا جماعه l'Algérie elle est en danger. قال في l'article تاعو que vous pouvez lire, que nous avons mis le lien تاعو في les articles تاع Algérie partenariat. قال لك c'est l'Algérie, elle est en train de vivre l'une de ses pires crises économiques. دراهم نقصوا, les chiffres du prix du pétrole طاح, les revenus de l'État algérien sont en baisse terrible. Il y a de moins en moins d'argent en Algérie, il y a de moins en moins d'investissements, et l'Algérie sera le prochain État en déliquescence. Il a utilisé le mot déliquescence. Ou je m'entends déliquescence. Un État qui est en déliquescence, un État qui est en faillite, qui ne peut plus faire gagner de l'argent, qui ne peut pas avoir des revenus qui peuvent lui permettre de nourrir sa population, ou là de protéger sa population, ou là de lui importer les produits de première nécessité. C'est un État qui n'est plus capable de fonctionner. C'est un État qui est carrément en faillite. Il n'a plus payé, il ne peut pas ni payer ses fonctionnaires, ni garantir la sécurité de son pays. Il compte la sécurité, mais même la sécurité militaire, même la sécurité alimentaire, la sécurité économique, et qui n'a pratiquement plus de moyens financiers pour continuer à survivre et à faire fonctionner l'État et ses institutions de l'État. Un pays en déliquescence. Et le dernier des pays qui était en faillite, en déliquescence, c'est le Venezuela. Globalement, Nick Butler, et le grand économiste britannique, l'Algérie,
telle qu'elle est aujourd'hui, il est en train de marcher sur les pas du Venezuela. هذا هو اللي يقولها ماشي انا اللي نقولها سي ان انورم ايكونوميست وهذا الناس يا جماعه ما راهوش يتمسخر c'est-à-dire que هذا نيك بوتلر il n'a pas pris un peu de son temps باش يروح يهضر على l'Algérie اللي ماشي بلادو qui s'intéresse à l'Algérie et qui ça tout ça a du sens. علاش il a écrit cet article? Il a écrit cet article في Financial Times, il explique bien قال لك si l'Algérie explose et si l'Algérie entre en déclin, il y aura un énorme problème pour toute l'Europe. وعلاش? parce que si l'Algérie fait faillite et si l'État algérien s'effondre dans une grave crise comme le Venezuela, il y aura des millions d'Algériens qui voudront partir et sauver leur vie, chercher de l'emploi, et chercher de quoi manger, chercher de quoi se nourrir, et chercher de quoi se protéger, ou les بالفرنسية chercher des cieux plus cléments en Europe. إن يروحوا يحوسوا على حماية وباش يعيشوا قوت العيش في أوروبا. سكي لوجيك ما كاش إنسان عبالكم الإنسان الغريزة تاعو هو دو سورفيفر. Ça s'appelle l'instinct de survie. ما كاش إنسان في العالم يقعد في بلاد فيها المجاعة. ما كاش انسان في العالم يكون في بلاد ما فيها ني خدمه ني قدمه كلش حابس الدينار طايح لو كونفور ما كاش اكسيتيرا هذه حاجه طبيعيه حاجه طبيعيه ودوك l'Algérien les premières conséquences de la chute ou de la faillite de l'Algérie sera une énorme crise migratoire et un énorme risque sécuritaire parce que الناس يكونوا في الفقر يكونوا في الميزيريا يولوا يتعصبوا يكونوا فيها تعصب يولي افكار تجي بالك افكار جهاديه بالك عنف اجتماعي افات اجتماعيه جرائم la criminalité va se développer comme aujourd'hui Caracas qui est devenue l'une des villes de Caracas c'est la capitale du Venezuela à l'époque de Chavez Allah yadhkuru bil khair qui est un grand leader socialiste qui partageait la richesse de son pétrole sur toute sa population qui a libéré énormément de Vénézuéliens de la pauvreté malheureusement ما خممش على la réussite على la diversification de l'économie dans son pays ما خممش على حلول سياسية pour mener son pays vers une transition عاشها en faillite وعاشها اليوم كي مات الله ولا كل حد يذكره بالخير وربي يسامحه إذا غلط أو مات شافيس اللي مور خلى ان بي كومبليتمون فايت راهم يتقاتلوا بيناتهم لي فينيزويليان واليوم في كاراكاس لي بوفر مساكن ما قالهم والو اللي يجوز عليه il y a beaucoup d'agressions, beaucoup d'insécurité. Les gens ne volent pas par plaisir, ne volent pas pour s'enrichir, mais ils volent pour se nourrir, pour subsister, pour survivre dans un pays où les médicaments ne sont plus disponibles, où la bouffe n'est plus, la nourriture n'est plus disponible, où le moindre, tout ce qui est vital pour la vie n'est plus disponible. هذا السيناريو نيك بوتلر أو يقولنا بلي l'Algérie n'est pas très loin de ce scénario. علاش؟ لأنه احنا من 2014 ورواح البترول تاعنا طاح chaque année pratiquement de 20%, d'entre 20 et 25%. La production du pétrole et du gaz, elle chute aussi de 20 à 25%. Les recettes les réserves de change taouana chutent chaque année de plus de 10 milliards de dollars. Maintenant, pratiquement, on n'aura plus de réserves de change. À la fin de l'année 2020, on n'aura même pas 50 milliards de dollars de réserves de change. C'est-à-dire 2021, 2022, maximum, les contrats de livraison de gaz à nos clients européens, on a fait dans plusieurs émissions qu'on a deux grands contrats avec l'Italie et avec l'Espagne. Il se termine pratiquement en 2030. Le meilleur des contrats que l'Algérie a signé pour vendre son gaz se termine en 2030. Et l'un des contrats se termine même en 2024. Alors, les perspectives de l'Algérie sont sombres. Mais cash, الحراك بدا الله يبارك عليه ولكن مازال ما نجحناش لازم نستعرفوا بلادنا واش فيها الحراك درناه في عام ولكن لازم لنا وقت باش نبدلوا الامور المشكل سي كو aujourd'hui une cause contre la montre مازالها ديكتاتوريه حكومه غير كفاءات تبون ما عندوش برنامج اقتصادي تبون شفناه البارح في اللقاء بين الحكومه والولات la rencontre entre le gouvernement et les wali il nous refait des constats qu'on connaît tous يتكلم على الكريدي تبون refait le bilan du régime Bouteflika un bilan que tous les Algériens connaissent parce que les Algériens خرجوا في الطريق etc باش يبدل الامور au lieu de changer il est en train de faire des constats sur le passé donc on voit bien que c'est un pays qui s'appauvrit حنا بالنا بلي الجزائريين بلاتهم عايشين في البلاد يقدروا يقولوا لنا حنا نشوفوا غير برك شركه الحداد وضحكوا الخدامين تاعهم هذوك اللي دخلوا الحباس على كل حال on peut pas dire qu'ils méritent pas d'aller en prison mais on a tué des entreprises quand même qui recrutaient qui employaient des milliers de personnes. Au-delà de ces entreprises, on a oublié que il y a énormément de PME, de petites moyennes entreprises qui sous-traitaient avec ces groupes-là, qui travaillaient avec Haddad, qui travaillaient avec Tahkou, qui travaillaient avec l'Ulmi, qui travaillaient avec Ben Ammar, qui travaillaient avec tous les gens qui sont en ce moment en prison. Ouais, les PME aujourd'hui sont mortes
باسكو يا بلو دو مارشي. انا نقول لكم باللي ما كاش نهار ما تجيناش رساله اون ليتر de quelqu'un qui me dit j'ai viré les gens, je suis en train de fermer mon entreprise, je suis proche de la faillite. Beaucoup de PME, là on s'intéresse qu'aux grands groupes, on s'intéresse à l'ENEM, on s'intéresse à des sociétés publiques qui sont proches de la faillite. خدامين تاع تحكوت، خدامين تاع حداد، خدامين تاع كونيناف. نسينا بلي اوسي دي بي ام او، يعني شركات عائليه صغيره اللي عندهم اما كانوا يخدموا في مشاريع تاع الدوله والدوله حبست المشاريع، ما كاش مشاريع تاع الدوله. شفنا لا رونكونتر دي والي قال لك اون فا رياكتيفي دي بروجي، شحال ما على بالناش. كاين سون لي بروجي ما على بالناش. يا انكور دي شونتيي وين راهم ما على بالناش. Quels sont les budgets qui sont disponibles ما على بالناش. Donc ملي بدينا من 2018 ورواح énormément de PME ils ont arrêté. Beaucoup d'entrepreneurs اللي كانوا يخدموا في الباتيمون يدوا مشاريع مع البلديات pour les trottoirs الطريق etc. ça a complètement baissé. Donc الحالة الاقتصادية راهي حقيقة راهي كارثية. برك انا ما نفهمش هاد الجزائريين يقول لك لا احنا موالفين بالميزيريا. لا احنا ماشي موالفين بالميزيريا، كذب عليك يا جماعة. احنا كنا عايشين في البحبوحة، اليوم رانا عايشين في الميزيريا. الميزانية دوك وين بدات، افون كنا في البحبوحة. نحن نشوفوا نحكوا من بعد على اطار قطاع الصحة لا سونتي وعلاش سان فا با لي زونفون دون دي دو لي دي زوبيتو كومبليتمون اريتي. l'Algérie راهي خلاص راهي dans un désastre socio-économique. وهذا l'économiste Nick Butler ماهوش ينفونتي براسو، إنسان هذا هو قاري بروفيسور dans un grand collège économique dans une université britannique. ما راهوش يعني في البليزير قاعد هكذا يتفكر على الجزائر. ما راه وليدنا ما يحب القلب اللوز ما يحب الزلابية، يتكلم على l'Algérie. Parce que l'Algérie, à partir de fin 2020, début 2021, elle va inquiéter toute l'Europe, toute la Méditerranée. Parce que l'Algérie est le cœur battant du Maghreb, est un pays stratégique. S'il tombe comme le Venezuela va tomber, ça va créer un cataclysme régional. Et les Algériens, هنايا نبكوا على الوقت اللي كنا فهمتوا في الحصة اللي كان الحراك بدا في 2014 وخرجنا فيها 2014 ودرنا التغيير السياسي في اقرب وقت كانت عندنا هذيك البحبوحه الماليه، كنا ننجحوا في التغيير السياسي تاعنا. دوك رانا نرقعوا ما نكذبوش على روحنا، الحاله راهي كارثيه. وهنا واش يقول نيك بوتلر؟ يعطي حلول. C'est-à-dire voilà quelqu'un, un économiste, il ne se contente pas que comme les dirigeants, comme les ministres algériens, de faire des constats, mais il propose des solutions. واش يقولنا نيك بوتلر؟ نيك بوتلر يقولنا يا جماعه الحل الوحيد هو la comment ça s'appelle son attraque. Donc on a perdu du temps, on n'a pas diversifié une économie, on n'a pas pris le temps nécessaire, on n'a pas diversifié une économie pendant 20 ans. Que dirais-je, depuis plus de 30 ans يعني. depuis l'indépendance on n'a pas une économie diversifiée. يعني حاجه ما درناهاش منذ الاستقلال تاع البلاد راح نديروها مع تبون في عامين 3 سنين. لازم نكونوا واقعيين. الناس تتكلم على الطاقه الشمسيه والطاقه الغباريه وخرطي ما باليش. حنا on n'a pas fait un panneau solaire في 20 سنه، درنا كلكو بروجي ما مشاوش كاع. دوك عندنا اون كورس كونت لا مونت، لازم ننجحوا. سي كوا لا كورس اسمها؟ واش هو التحدي الحقيقي تاع الجزائر؟ انه نصيبوا رابيدمون دي سورس دو revenus qui peuvent nous ramener des devises باش كي تخلص لنا هادو لي ريزيرف دو شونج عندنا باش نعيشوا. On est en train de, on parle plus de développer le pays, on est en train de parler de comment garantir la survie de ce pays. Quand après avoir réussi la bataille de la survie, là tu entames la bataille du développement. La bataille de la survie exige quoi? Exige qu'on trouve des ressources de revenus qui nous font gagner des devises. Le pétrole et le gaz ne nous font plus gagner des devises, et à partir de la fin de l'année prochaine, les recettes vont encore baisser de plus. Chaque année 20-25% de pertes, jusqu'à 30%, 40%, il n'y a plus d'investissement. Les compagnies étrangères, à une émission, on a donné des noms, on a donné des véritables noms de compagnies qui sont en train, qui veulent quitter l'Algérie. BP, BHP Billiton, Knorr, etc. C'est des noms. جاء الوزير المسكين تاع الطاقة محمد أركاب من الله العظيم بري نوبل تاع الراديو يكذبون بلوس، قال لك حنا on va relancer le projet Desertec. يا جماعه البروجي ديزرتك مات، لي زالمون غلقوه خلاص حبسوه، غلقوه وداروا بيرو في دبي يخدموا مع دبي دوكا، اسمه قاعد تبدل. كيف البروجي ديزرتك انت ما درتوش في 2010 الطاقه الشمسيه راح ديروا دوكا في الازمه وعندك عدم الاستقرار السياسي مع حكومه غير شرعيه. نو يا جماعه واحد يرفع المستوى، خموا على البلاد، خلونا من الهضره من الشعبويه، قتلتنا الشعبويه اليوم. نيك بوتلر هذا الايكونوميست بريطانيك خرج عطاك حل،
قال لكم الحل واحد انتم في الجزائر هو سوناتراك، عندكم غير سوناتراك، لازم نسلككم غير سوناتراك. واش معناتها؟ لازم سوناتراك تعاود تطور وتعاود دير دي غران بارتناريا، يالف دي غران بروجي بوغ رامي دو نوفوز انفستيسور، وبسوناتراك تعاود relancer la production. Et malgré fait, elle fait dans la pétrochimie, c'est-à-dire qu'on n'a plus de pétrole et de gaz suffisamment. On développe la pétrochimie. Je crée des complexes de pétrochimie à travers le pays. Oui, j'essaie de développer la production des dérivés du pétrole, ou les dérivés du gaz, etc. Et je les exporte pour gagner des devises. هاوليك الفرصة الأخيرة. الفرصة الأخيرة, la dernière chance, c'est Sonatrach doit se moderniser et fonctionner selon des normes mondiales pour qu'elle soit une compagnie qui nous fait gagner de l'argent et qui développe de nouveaux secteurs d'activité. Donc, le secteur de l'énergie, toujours dans le pétrole, dans la pétrochimie, tout, etc., pour sortir le pays et sortir le pays d'une crise qui nous frappe directement au visage. Là, elle est devant nous, la crise. Mais chez Kibab 2014, elle nous menaçait. Maintenant, la crise, on y est. On y est. Un جزائري يقول لك حنا موالفين مزيان، راك تكذب ماكش موالف، دوك الشوماج كثر، الدينار زاد طاح والدينار راح يزيد يطيح، وكاين مواد غذائيه اللي من الحليب ماهوش يبان، حتى الحليب ماهوش يخرج، on aura pratiquement dans 2-3 ans, on pourra plus importer le lait. Le lait, on l'importe en devises, et on l'importe parce qu'on a du pétrole et du gaz qui nous ramènent des devises. C'est simple, c'est ça la vérité qu'on doit regarder en face. ما نكذبوش على رواحتنا. اليوم الحل واحد انه la nouvelle direction générale de Sonatrach assume son destin, assume sa responsabilité, faire des véritables réformes et aller dans des projets industriels à forte valeur ajoutée, en nous ramenant des investisseurs étrangers, en créant des emplois, en créant des nouvelles activités qui nous ramènent pour pouvoir exporter de nouveaux produits avec lesquels on va gagner des devises. Nick Butler قالها في الفينانشال تايمز. هذا ماشي المجاهد ولا النهار ولا الحياة ولا اليوم، هذا الفينانشال تايمز يا جماعة. شويه لازم نتعلموا شويه، لازم نفهموا شويه، ما نقعدوش غير نهضروا هكذاك وبرك في الباطل. مالوريزمون البروبليم وراه انه في سوناتراك كاين حرب العصابات. يعني نيك بوتلر قالها سي سوناتراك ايشو، يعني لو كان سوناتراك تفشل في العمل في لا مودرنيزاسيون تاعها، في الطريق تاعها النجاح باش دير ثروات جديده، باش دير يعني تحوس على مجال اقتصادي جديد، الجزائر كاع راح تطيح. ماشي غير لاجيري كاع فاطومبي. اليوم كاين لا سيتياسيون في سوناتراك. لا سيتياسيون في سوناتراك يا جماعه الي كاتاستروفيك. كاتاستروفيك اليوم. 3 بي تي جي اون سولاني، ديكلون بارتو، هذا يمشي مع هذا يمشي مع الاخر، الاخر تحوس مع هذا. لا سيتياسيون كاتاستروفيك. نحكي لكم باغ اكزومبل ان دوسيي بيان بريسي باش تعرفوا واش علاش لا سيتياسيون اللي كاتاستروفيك. نحكي لكم اليوم يا جماعه على الدوسي تاع اوغستا. بزاف نتوما راسلتونا قلتونا اوغستا ما اوغستا. يا جماعه اوغستا نحكي لكم على لو دوسي اوغستا اليوم prouve que à Sonatrach des gens essaient d'utiliser des dossiers au lieu de trouver des solutions. Ils essaient d'aggraver les problèmes pour que les problèmes qui vont être aggravés vont causer beaucoup de mal à la compagnie, pour qu'ils puissent neutraliser leurs adversaires et au moins prendre le pouvoir à leur place. C'est-à-dire que personne ne pousse à l'intérêt général. اليوم اوغستا واش حكايتها؟ اليوم اوغستا شراتها سوناتراك في ديسمبر 2018، شراتها اكزاكتومون بور 500 باسكو كاين بزاف الكذوبات يا جماعه. تبعوني مليح وانا نشوف انا الحكايه هذه واني رابح والو، وانا راني عايش في المنفى برا على وكنولي في الصح. لو كان جيت اناني سي جيتي انا ايغويست ما نديرش لي لايف انا 11 راني كاع واش كان جيت فريمون ايغويست. راني في اوروبا خويا، في اوروبا دوله متطوره، لورو كاين، دولة عندك حقوق الاجتماعية، عندك لو ار اس، عندك لا نكسر راسي لو كان ما جيش صح. نحب الحقيقة ونحب بلادي ونحوس نفهم بلادي كيفاش نخرجوها من الغرقة هذه. كان سي جيتي ايغويست j'aurais été en Europe راني دوكا je suis en train de prendre un verre ou sur les Champs-Élysées مالا بالي ضارب الدنيا كود بي etc. Mais moi j'aime mon pays, j'ai laissé une famille dans mon pays, j'ai laissé des enfants, j'ai laissé une mère, une grand-mère. Et ce pays, j'ai un sentiment d'appartenance à l'Algérie, donc je m'inquiète pour le destin de son pays. وانا جو هنا باش ندخل هذا موضوع حساس pour vous dire تحبوني ما تحبوني je m'en fous. Les gens qui m'aiment pas, on s'en fout. Anna, votre amour, je m'en fous totalement. Anna, ce qui m'importe, c'est de vous rapporter l'information réelle, la vérité. هاي تاع لا فيريتي. من بعد اليوم يكذبوا عليكم، اذا هما الضمير تاعهم ياخذوا في الليل بالكذب والتمسخير والخديعه، وعلى بالهم بلي بلادها، على بالهم بلي هذه المعلومه غلطه،
ويخدم بها باش يكسر ان كلون ولا باش يكسر الشخص وعلى بالو باللي واش راهو يدير ça fait du mal au pays, ça fait du mal à l'économie nationale. Si lui il peut dormir tranquillement la nuit, moi je ne peux pas dormir tranquillement la nuit. Moi je vous raconte la vérité telle qu'elle est et je défie quiconque de me la démentir. حنا كي نهضروا ما نهضروش بالمشاعر، نهضروا بالارقام ونهضروا بالوفاء. Maintenant Augusta. Augusta يا جماعه شراتها سوناتراك في ديسمبر 2018. شراتها على اكسون موبيل. شراتها اكزاكتومون الرقم الحقيقي هاوليك 580 millions d'euros. C'est le chiffre réel يعني ما نزيد عليكم ما نحبط ما والو. Quand tu calcules 580 millions d'euros تلحق براتيكمون 700 millions de dollars. هذه المعلومه الاولى. يعني بالك كي زاد باسكو كي شعبك dans une opération de vente et les taxes etc. il y a des intermédiaires. شكون هما les intermédiaires؟ سوناتراك باش شرات Augusta خدمت avec une filiale de la banque de la Société Générale. C'est une filiale consulting de la Société Générale. على بالكم كي يجي الشركات الكبرى هادو كونت لي غران سوسيتي هادو veulent acquérir ولا acheter des actions ولا fusionner ولا créer un partenariat avec une grande société qui m'a ExxonMobil, tu travailles avec une banque ou là qui a une filiale dans le consulting qui va t'accompagner. Ou عندك bien sûr un cabinet d'avocats. عندنا الاسامي تاع الكابيني دافوكا هذا دوك نعطوه لكم بالعقل شارمان اكسيتيرا سي ان كابيني دافوكا ايترونجي اللي خدمت معاهم يعني بلا فاكتور تاع لا فيليال تاع لا سوسيتي جينيرال ولا فاكتور تاع الكابيني دافوكا قامت اوغوستا على رجليها سوناتراك 720 مليون دولار 720 مليون دولار c'est-à-dire presque 600 millions d'euros. هاي ديك لا فاكتور توتال يعني ما نزيد عليكم ما نكذب عليكم. دونك سوناتراك elle a créé ce qu'on appelle une filiale, elle a créé Sonatrach Raffineria Italiana SR. Donc, Sonatrach Raffineria Italia SR. Donc, الشركة هذه خلقوها depuis décembre 2018. Maintenant, المشكل تاع Sonatrach, est-ce que ça a été une bonne affaire ou une bonne affaire? واش الناس ما d'abord في البري هذا تاع 720 millions de dollars يعني un peu plus que 600 millions d'euros, là presque 600 millions d'euros, ça dépend le cours de l'euro par rapport au dollar. Sonatrach ما شراش غير une raffinerie. باش نفهموا مليح الحقيقة. Sonatrach شرات une raffinerie. Chrat des pipelines ou chrat ce qu'on appelle un terminal pétrolier. Ce que malheureusement on n'a jamais expliqué aux Algériens parce qu'il n'y a pas d'experts. الناس تخرط برك اللي حاب يدير البوز. واش معناتها un terminal pétrolier؟ في terminal pétrolier عندها ثلاثة. عندنا terminal pétrolier تاع أوغوستا تاع نابل ou t'as Palerme. Palerme c'est en Sardaigne, Naples c'est au sud de l'Espagne et Augusta c'est toujours. C'est quoi un terminal? Un terminal c'est une infrastructure. Je veux qu'il te le port. Chaque port il a un terminal. Un terminal c'est une infrastructure qui est dédiée au stationnement. Je parle entre guillemets stationnement, ça s'appelle pas stationnement. Et qui joue de bois quand il y a les bateaux ils vont amarrer là-bas ou on va dire ils vont stationner pour parler le langage le plus courant. Donc les bateaux vont décharger ou la charger le pétrole, ou là il y a des branchements et des équipements qui permettent dans ces terminaux-là d'approvisionner les bateaux en pétrole et en gaz ou là en produits pétroliers. Parce que la raffinerie a dit, elle produit des lubrifiants, elle produit du bitume, t'as le goudron avec, le moteur, etc. Augusta produisait énormément de choses. Elle appartenait à ExxonMobil. ExxonMobil, c'est un géant mondial. Mais chez l'usine d'un chemin, c'est un géant mondial. Donc, Sonatrach, ما شراش غير لا رافينري اللي هي قديمة صح، ولكن في وقت أوغوستا دخلت راهم. في وقت ExxonMobil, la raffinerie d'Augusta كانت تدخل jusqu'à 150 millions de dollars de bénéfices في العام. Donc, la raffinerie هذه ما تقولوش parce que الناس يقول لك باللي قديمة درنا فيها الموف دابور أول أكذوبة. l'Algérie شرات أوغوستا la raffinerie وشرات 3 terminaux pétroliers. الناس ما يعرفوش بهم. Un terminal pétrolier c'est hyper important باسكو تكريه هذاك الترمينال بترولي كي يجيك البابور تعمر له بالغاز وتعمر له البترول وتعمر له بالزيت وتبيع له الغودرون اكسيتيرا ويخلص عليك وانت تقدر تكريه à des revendeurs, à des traders, à des sociétés qui font dans le commerce et du pétrole وتدخل به دراهم. هادو كاع des infrastructures جايين au sud de l'Italie et en Sardaigne en plein cœur de la Méditerranée. Donc est-ce que c'est une bonne affaire? Oui, scientifiquement parlant et rationnellement et objectivement parlant, c'est une bonne affaire. Alors, parce que le cas nous chauffe, ça coûte une nouvelle raffinerie يا جماعه كي تبنيها في الجيري avec la main d'œuvre même algérienne et étrangère parce que حنا ماناش نبنوا حنا بنينا كلش مع الشناوه et dans l'engineering on n'a pas de savoir faire ماشي حنا اللي بنينا ارزيو ماشي حنا اللي بنينا سكيكدا حنا عاوننا في ارزيو اللي دار عامله جزائريه خدمت ولكن l'engineering
الهندسه والتخطيط. يافي لي جابوني يافي لي سود كوريان دي فوا دوني او سود كوريان avec Samsung avec Hyundai Samsung qui ont travaillé par exemple sur Skikda, les japonais qui ont travaillé sur Azure. Donc il y a beaucoup de sociétés étrangères qui ont travaillé là-dessus. Une raffinerie construite en Algérie, ça coûte minimum entre 1,5 milliard de dollars et 3 milliards de dollars à la capacité de Augusta, ExxonMobil, la capacité de elle était de 10 millions de tonnes. C'est énorme, 10 millions de tonnes. Une raffinerie de 10 millions de tonnes en Algérie, elle coûte plus que 3 milliards de dollars. La preuve, la raffinerie d'Alger. C'est Dirzen. احنا قدامنا في الجزائر في برقي. Elle date de combien 1964 يعني عامين مول الاستقلال. صرفنا عليها 1,5 مليار دو دولار ومازالها مغلوقه. هذه حتى واحد ما يهضر عليها. هذه حتى واحد ما يهضر عليها. الناس كتهضر على اوغستا صرفنا عليها 720 مليون دو دولار. وهذه لا رافينري دالجي سيدير زين يجي قدام بالرقي وكاع لي زاجروا يجوزوا عليها باش يروحوا لوطوروط يروحوا يخدموا يروحوا دار البيضاء لايروبور ولا صرفنا عليها 1,5 مليار دو دولار. حطيناها ماشي لي فرونسي تاع التكنيك حكيت لكم عليها دون زين ايميسيون وما ديك التكنيك ما تفاهموش معاهم وحبوا يدوا عليهم تشيبا وكسروهم وقال لك لي فرونسي ماشي مليح عاودوا جابوا لي شينوا مدلهم لو دوبل وصرفنا عليها 1,5 مليون دو دولار 1,5 مليار دو دولار ومازال ما حليناهاش ميم با. عندنا 4 سنين وحنا نورمالمون نديروا لها لا ريستوراسيون. 4 سنين عطوني دوله في العالم اون رافينري بلو دو 4 ans وهي تعاود تخدم بها وترقع فيها وما درنا فيها والو. On a perdu 1,5 milliard de dollars. C'est-à-dire si le plus gros scandale, il n'est pas à Augusta, il est à Alger, avec la raffinerie d'Alger, qui n'est même pas inaugurée. Quand on a ramené les sociétés chinoises, on a ramené les Français, on a ramené les Chinois, on a ramené les intermédiaires, on a ramené les Haddad, on a ramené les Koninef, وهذا الدوسي تاع la raffinerie d'Alger. أو عند la gendarmerie nationale تاع la brigade de Bab Jdid depuis plus de 6 mois. pratiquement عام هو الدوسي راهو عندهم. ومازال ما فرزوا فيه والو باسكو ما فهموش. مازال ما فهموش كيفاش جابوا شركة فرنسية. وبعد ما تفاهموش معاها. وما شركة فرنسية دخلت معاهم في الشرع. وما قال لك لا نمدوا لها 30 مليون دولار ولا 300 مليون دولار تسكت علينا. أنا ما باسكو لا توشي 30 ولا 300 مليون دولار ما على بالناش. ومن بعد تجيب شركه صينيه تعاود من دارها وجديد ومع الاخر لا فاكتور جلوبال تقام لك 1,5 مليار دو دولار وراها لا رافينري ما كان والو. كان راح يدشنوها في فيفري هذايا 2019 فيفري 2019 راحوا باش يدشنوها داروا لي سيريموني ما خدمتش ميم با. لترا تاع المازوت ولا لترا تاع الغازوال ولا تاع ليسونس ما خرجتش منها. سا سي غراف يا جماعه سا سي غراف. ما عليناش. اوغستا ماتنون واش صار من بعد؟ اوغستا كي شرات سوناتراك واش هو لوبجيكتيف؟ سوناتراك على بالها بلي حنا عندنا بروبليم دو ماناجمنت. حنا الجزائريين اون سي با جيري ما نعرفوش معناتها لا جيستيون. اون اي دي بون تكنيسيان اون اي دي بون ديبرويار اون اي دي بون بوتيت كوميرسيون نعرفو نبرطو نعرفو نخدمو بصح ما نعرفوش نسيرو. اون ان بروبليم او نيفو دو لا جيستيون دو ماناجمنت وهذا مشكل كبير في بلادنا دون تو لي سيكتور اي كومبري في سوناتراك. سوناتراك واش هاد الفكره؟ قالت لك بلي حنا علاش لا بريف كون سي با جيري. حنا لا رافينري تاع لا رافينري اللي درناها تاع في سيدي رزين في الجي ماش تمشي ما عرفناش نمشوها 4 كيلومتر. كيفاش نقدروا نروحوا نمشوا رافينري في الطليان؟ زيد كاين دوسي بالك نتوما الجزائريين ما يعرفوش يحكوا عليه. لا رافينري دادرا اللي دارتها شكيب خليل داروها صينيين وبعد كان لي شينوا حبوا يخدموا بها قال لك على حساب لو شون بعد ما تفهموش سوناتراك عاود شادها عليهم وغلقتها. ولا رافينري تاع عاد غلقتها دي فوا تخدم دي فوا ما تخدمش ولا بليبار دو طون ما تخدمش. Ça c'est un autre scandale. يعني la Sonatrach elle savait que elle ne pouvait pas le gérer. C'était quoi le projet? Le projet qui يشرو Augusta يديروا un appel d'offres international وين يجيبوا une société internationale qui va gérer avec eux Augusta يعني qui va gérer cette raffinerie وتعاونوا pour la commercialisation dans les 3 terminaux pétroliers et les produits d'Augusta. C'était ça l'idée. L'idée c'était pas que Sonatrach va gérer elle-même. On sait très bien que Sonatrach ne sait pas gérer elle-même. On n'a jamais su gérer elle-même quelque chose. Bah, les raffineries qui sont en Algérie, on les a pas gérées. Mais le temps de faire l'appel d'offres, bon, il y avait quelques petits trucs à régler في la raffinerie تاع bien واللي يقول لك بلي la raffinerie قديمه وماشي مليحه. دونك على حسابكم اكسون موبيل خدمت بها من لي زاني 40 حتى 2018 هكذاك برك يعني مهبل. يعني لي زاميريكان ما يعرفوش صوالحهم.
يعني لي زاميريكان مساكن راكدين على هكذا، يعني لي زاميريكان شغل كيما الجيري هذو يخدموا بالباطل. لي زاميريكان Exxon Mobil qui est un géant mondial ne va pas garder une raffinerie pendant un demi-siècle si cette raffinerie n'est pas intéressante. Maintenant تقول لك علاش باعوها l'Algérie si elle était intéressante. باعوها l'Algérie parce qu'ils ont une stratégie de se redéployer à travers le monde. Ils ont vendu toutes leurs stations d'essence Esso en Europe pratiquement. علاش parce que كانوا حابين ils voulaient investir et s'engager dans ce qu'on appelle le gaz de schiste. ExxonMobil avait besoin de beaucoup d'argent pour développer le gaz de schiste aux États-Unis, où elle est en concurrence avec une autre compagnie américaine qui s'appelle Chevron. C'est tout. Ça veut pas dire, c'est pas parce que ExxonMobil a vendu Augusta qu'Augusta est une mauvaise affaire. Elle غطى اللي صارت من بعد. انه موسون اتراك اللي شراتها وعطات من بعد 100 millions, elle a consenti pratiquement elle a fait un investissement de 100 millions d'euros pour travailler sur certaines normes, faire quelques investissements, acheter la matière première et s'occuper de la production. Elle devait faire un appel d'offres, باش تخرج باش تخير un partenaire étranger où il était prévu انها تخدم مع ce qu'on appelle un trader genre كيما فيتول. هادو لي تريدر شمن هادو كاين شركات عالميه كيما فيتول، هذه شركات جايه في لا سويس، هما حاكمين عندهم في لا بورس، هما اللي يشروا البترول لي سي ديريفي البترول مشتقاته والغاز تاعو ويبيعوه في السوق العالميه. عن هذا on appelle les traders. On a 3 grands traders du pétrole dans le monde. Je vous raconte ça يا جماعه باش تفهموا الاعماق تاع البروجي باش ما تطيحوش دون البيج لا مانيبيولاسيون. عندنا فيتول، عندنا جلينكور، عندنا جونفر، هادو كاع سي دي تريدر اللي هما يشروا البترول والغاز على الناس يعاودوا يبيعوه في السوق العالميه، و se trouve que هادو عندهم هما leur propre raffinerie. Vitol هادو ils ont quelques raffineries à travers le monde. Glencore ils ont leur propre raffinerie à travers le monde. Donc il était prévu que Sonatrach dès un appel d'offres وتفاهم معك un trader يجي يسيلها هذه la raffinerie, il va gérer, il va s'occuper de la gestion et de la rentabilité de cette raffinerie avec des objectifs bien précis. وسوناتراك تقارديها كوم اتو استراتيجي وتربح بها شويه دراهم وتدخل بها شويه ليسونس شويه وليسونس شويه دخلوا الجزائر. مالوريزمون صار الحراك وصاروا مشاكل، تبدل البي دي جي تاع سوناتراك هو تقدر، جات اون ايكيب جديده. لو موسيو اللي كان حاكم الدوسي هذا تاع اوغستا اسمه احمد مازيري كي فيس بريزيدون qui est l'un des vice-présidents de Sonatrach, qui est pratiquement 6 vice-présidents de Sonatrach, كانوا 6 ولا 8 vice-présidents de Sonatrach. Sonatrach, il n'y a pas que le PDG, le PDG, il y a les vice-présidents. وعلى بالكم باش تدخلوا la majorité des Algériens ما يعرفوش كيفاش Sonatrach تمشي. Sonatrach عندها chaque année normalement 2 fois les conseils d'administration. Conseil d'administration شكون يكون فيه؟ يكونوا فيه les vice-présidents de Sonatrach, le PDG تاع Sonatrach, le PDG تاع Sonalgaz, un représentant et deux ou la 3 représentants du ministère de l'énergie, la direction générale des impôts, le conseil d'administration. ونورمالمون خطره في العام عندهم ce qu'on appelle l'assemblée générale. L'assemblée générale شكون هما؟ سي كاع les actionnaires de Sonatrach. شكون هما les actionnaires de Sonatrach؟ حبايب الجزائر ما يعرفوهاش. عندك le gouverneur de la banque d'Algérie تاع البنك المركزي، عندك رئاسة الجمهورية، لازم في الاسامبلي جينيرال يكون ممثل تاع رئاسة الجمهورية، لو مينيستير دي فينانس وزارة المالية، لو مينيستير دو l'énergie، هادو كاع يكونوا في الكونسيل d'administration في l'assemblée générale. Et rien ne peut être décidé sans la signature de tous ces membres de l'assemblée générale. يعني ما كاينش غير البي دي جي تاع سوناتراك اللي يحكم. البي دي جي تاع سوناتراك لو كان ما يديرش ان كونسيل d'administration ولي وي فيس بريزيدون تاعو يسينيو له، وفي l'assemblée générale لو كان ماشي les autres actionnaires, c'est-à-dire les représentants de la présidence, du ministère des finances, du ministère de l'énergie et des autres représentants ne signent pas avec lui, le projet mais ينداج. Donc Augusta كي شراوها كاع سينيو عليها، كاع سينيو عليها من وزارة المالية، لو غوفرنور دو لا بنك دالجيري، حتى سوناتراك، حتى رئاسة الجمهورية. واليوم كي صرا مشكل، وش هو المشكل؟ انه هذا احمد مازيغي كيحكم الدوسي ما عرفش كيفاش يسير، ولو دو فيغ ان ابل مع الحراك والفوضى في البلاد والخربطه اللي صارت كبيره، ايزون باكلي لو بروجي. ايزون باكلي قعدوا هما سوناتراك تخلص من جيبها لا فورنيتور ولا لا بريزون ولا الفينونسمون تاع لا رافينري تاع لا ماتيير بروميير، تاع لي فري دو فونكسيونمون، لي سالير دي ترافايور، قاعد ديروا بدراهمها. سي بور سا رانا كل شهر رانا نخسروا براتيكمون 25 ل 30 مليون دولار في الحكايه تاع اوغستا. وفي العام اللي فات 2019
خسرنا pratiquement plus de 400 millions d'euros à la mauvaise gestion. Parce qu'il fallait choisir un partenaire étranger qui pouvait aider et rentabiliser cette raffinerie. Malheureusement, on l'a pas fait. Et اليوم يا جماعة واش يصيبوا حلول واش يديروا يكسروا في لي بي تي جي رشيد حشيشي ما قدرش يدير الدوسي هذا نحاوه جا كمال الدين الشيخي قعد شهرين زادوا نحاوه جا هذا حكار هذا توفيق حكار اوليو راح يبعثوا اون ديليغاسيون راح يبعثوا اون ديليغاسيون لا فان دو موا لو سيج تاع اكسون موبيل في إلفينغ او تكساس باش يعاودوا يديروا دي نيغوسياسيون يعاودوا يتفاهموا مع اكسون موبيل على لو كونطرا باسكو علاه كي سوناتراك شات هذه لا رافينري l'une des erreurs اللي داروها ثاني que c'est une erreur importante malheureusement parce que ça prouve que les Algériens ne savent pas négocier وهنا ils ont été mal conseillés par la filiale de Société Générale انهم toute la matière que tous les produits que fabriquait Augusta كانت سوناتراك لازم تكمل تبيعهم اكسون موبيل. وشنو اكسون موبيل؟ الزيت والبيتوم وليفيول تو سكو برودوي اوغستا اكسون موبيل كانت راح تشريها ان بري ريدوي qui n'est pas sur le prix du marché, c'est-à-dire elle a vraiment يعني un prix préférentiel. وهنا سوناتراك اللي خاسره فيه. Donc هنا واش لازم il faut partir au Texas à Irving pour renégocier le contrat avec ExxonMobil. وهذه ماشي عيب. C'est ça le business, c'est toujours se remettre en cause, avancer. C'est ça لازم الحلول. Malheureusement, la fin du mois الغباء تاع سوناتراك تاع اليوم تاع المسيرين الحاليين تاع سوناتراك سمحوا لي au lieu d'envoyer une équipe solide تاع الناس اللي يعرفوا لي دوسيي qui ont négocié مع ExxonMobil qui connaissent très bien le dossier راح يبعثوا واحد واسمه رشيد سي محمد. هذا رشيد سي محمد سي لو سكرتير جينيرال تاع سوناتراك لا علاقه مع الدوسي. هو راح يروح مع دو بيرسون هم رايحين لا فان دو موا ExxonMobil راك هو ما يعرفش الدوسي ما كانش حاضر في كي داروا الصفقه هذيك وزيد هو حاوزوه في سوناتراك في 2015 حاوزوا لونسيان بي دي جي امين معزوزي باسكو il était responsable de la direction des affaires juridiques وما ربح aucune affaire. À chaque fois حاكم les affaires juridiques jamais les partenaires étrangers quand ils ont déposé plainte contre سوناتراك كاع خسر لي زافير هادو ما ربح سوناتراك حتى سنتيم. وهكذا عاودوا جابوه في وقت حشيشي لونسيان بي دي جي اللي داروه مربوط قدور في العام تاع 2019 جابوا هذا واحد اسمه سعيد سحنون اللي كان هو بي دي جي تاع سوناتراك من 2014 و 2015. على بالكم بلي سوناتراك كل عام عندها بي دي جي سبحان الله العظيم. كيفاش تقدر تطور بلاد؟ سي با سيريو سيت هيستوار. comment tu peux développer un pays, comment tu peux faire des stratégies. كل عام تبدل ماناجر يعني ماناجر لازم له او عامين 3 سنين باش يبني استراتيجيه باش يبدا يخدم فيها. حنا كل عام نبدلوا واحد. دونك سيت هيستوار ني با دو تو سيريوز. هذا رشيد سي محمد بلوس هذا رشيد سي محمد هذا داخل في دي زافير عنده في العداله مع نسا في بالموند رايس مشاكل كبيره في سوناتراك وخده كبيره راحوا يبعثوه عند ExxonMobil باش ينيغوسي معاهم يعني ان نوفيل اكور. كيفاش هذا حيولي من تكساس يولي هذيك نتيجه ايجابيه؟ سي خطيب دوسي ما يعرفش سي سكرتير جينيرال ابعث ان فيس بريزيدون شارجي دو ماركتينغ شارجي لا كوميرسياليزاسيون ابعث واحد اللي كان شاهد في لو مومون مع ExxonMobil كيعرف كيفاش يقنعهم ولوغ بروبوزي دي شوز. علاش تو سا؟ باسكو كاين ناس راهم حابين يستعملوا لو دوسي تاع اوغستا باش يوسخوا سوناتراك ويردوه العداله يقول لك هذا ملف فساد. الفساد يكون اذا كانت فيها سرقه يعني انت حاب تقنع باللي الجزائريين باللي حنايا ExxonMobil مدوا تشيبا les Américains qui ont des milliards. ExxonMobil c'est des milliards de dollars. يعني ce que gagne ExxonMobil par pratique ExxonMobil gagne pratiquement ce que plusieurs pays en Afrique gagnent. ExxonMobil on a donné les chiffres, c'est pratiquement par trimestre c'est 70 milliards de dollars. C'est un chiffre d'affaires تاعها في 3 شهور c'est pratiquement le double ولا le triple تاع سوناتراك. يعني تقنعني باللي ExxonMobil تسحق تمد شيبا الاخرين سوناتراك باش يشروا عليها اوغستا. علاش معاهم يكون واقعي. يعني انا اون تريت افيك دي زاميريكان نون با بوزون دو ماشي سوناتراك يبيعوها يقردوها مش خاسرين فيها ماهمش خاسرين فيها. سي اون ايمونس ان بي ExxonMobil سي دي مليار دو دولار دو شيف دافير. Ce n'est pas n'importe quoi, encore une fois, ce n'est pas n'importe quoi, c'est des chiffres d'affaires qui atteignent pratiquement 155 milliards de dollars par an. C'est énorme, c'est les PIB d'un pays. Donc, الناس راح يحبوا يستعملوا هذا الدوسي تاع اوغستا باش يوسخوا سوناتراك
نون سولمون سوناتراك مسكينه من 2010 مع سكوندات تاع سوناتراك 1 سوناتراك 2 في وقت فريد بتجاوي وفي وقت شكيب خليل. زيد اليوم ام حابين يحطموها بالبروجي هذا اللي هو باش يزيدوا يكسروها ويوسخوها. وعلاش؟ باسكو كاين ناس حابين يديروا عمليه انتقاميه، يخدموا بكيش دوسي يردوه يعني فضيحه باش من بعد هما يدوا المناصب. alors que normalement quand on est gestionnaire, quand on est dirigeant, quand on est manager, on pense d'abord à l'intérêt général, on pense d'abord à trouver des solutions. On ne fait pas des problèmes, on cherche des solutions avant de trouver le problème, avant de créer des problèmes. En Algérie, c'est tout à fait le contraire. Les dirigeants algériens et les hauts responsables algériens créent des problèmes ils créent des problèmes au lieu de chercher les solutions. وهذه العاده هذه حتدينا في وخده. رانا رايحين في دونزين، رانا رايحين يا جماعه ماشي نفهمكم، رانا رايحين في un état de faillite à cause de cette situation. On va partir vraiment en faillite à cause de ce problème. Donc il faut absolument se ressaisir. Il faut absolument se كاين المشكل. صراو des erreurs de gestion، صراو des erreurs de mauvaise gestion. عاقب الناس يديروا سوء تسيير ولا يديروا موفيز ديسيزيون، ولكن صيب الحل. ما تخليش بلادك تخسر كل عام 400 مليون دولار ولا 500 مليون دولار وتقول لي فيها سرقه ولا ما درت افير وما نجحش باسكو ما عرفش تسير. ولكن صيب حل. ما تبقاش تحكم في الملف هذاك بيديك وتغلق عليه في البيرو تاعك باش تستخدموا لاغراض سياسيه. Malheureusement, هاي لك الحقيقه تاع لافير تاع اوغستا. Il y a une guerre de clans qui veut utiliser cet Augusta juste pour se venger. Le chiffre d'affaires de ExxonMobil, pour une information, 280 milliards de dollars. Il y a une société qui a des revenus de 280 milliards de dollars. تسحق واحد من الجزائر من هذا الشيء با. دونك يا جماعه نرفعوا المستوى ونقولوا حب الوطن وحب المنفعه العامه. كاين مشاكل اداريه اقتصاديه لازم لها حلول اداريه اقتصاديه. ما لازمش نسيسوا المواضيع الاقتصاديه والمواضيع التقنيه. هذه الاولى، هذا الموضوع الاول اللي كنت حاب نحكي لكم عليه. باسكو كاين موضوع ثاني اللي كنت فريمون حاب نحكي عليه، ما طولت عليكم شويه وعلى بالي كاين بزاف يحبوا يسهروا معنا في الجيري بارك باسكو النقاش حلو والنقاش مفتوح ودائما الناس يتبعونا وعلى بالي باللي كاين خير. اون توكا حنا اون لو دي اون توت مودستي، اون بريفيليجي لا ريشيرش، اون بريفيليجي لا ريفليكسيون à la connerie, à la polémique, aux accusations mensongères. يا جماعه نتكلموا شويه على الصحه. لو بروبليم دو لا سونتي. حنا حياتنا كاع وحنا نشتكوا من لي زوبيتو تاعنا، من السيكتور دو لا سونتي تاعنا، من اللي حنايا ما عندناش لي زوبيتو تاعنا ولاو دي موغوار. اللي يدخل للسبيطار في الجزائر يموت وما على باليش، ولي زوبيتو تاعنا ماشي ناجحين وكرهنا. وعلى بالكم وشتو لي روبورتاج السمانه هذه جاب لي ربي راكو شفتوا لي زيماج تاع لو سونتر دو بيير ماري كوري وين des enfants cancéreux partagent le même lit. On est dans le pays des milliards يا جماعه، dans le pays des pétrodolars اللي صرف 1000 مليار يعني في اللي صرف براتيكمون 1000 مليار في 20 سنه. كاين في السونتر باري يعني بيير ماري كوري كي جاي في الجي سونتر في وسط مصطفى باشا يعني à quelques kilomètres de la présidence des enfants cancéreux partagent le même lit. شفتوا ثانيك يعني la vidéo اللي دارتها la grande judoka algérienne سواكري سليمه سواكري وين راحت لبني مسوس وورات يعني لو سيرفيس اونكولوجي تاع لي كونسيرو يعني نوتامون دي زونفون كونسيرو في حاله كارثيه. تبكي تكره حياتك، تكره فريمون حياتك وتحب تبكي. اي بورتون لارجون il y en a en Algérie. كل عام on donne pratiquement plus de 3 milliards de dollars au secteur de la santé. Il y a des années où on a donné 4 milliards de dollars au secteur de la santé. Et pourtant ça ne marche pas, c'est une hécatombe. Le secteur de la santé c'est honteux. On n'a pas d'hôpitaux, on n'a même pas des structures de santé dont on peut être fier. Yani on n'a rien. C'est tout simplement on débute à partir de rien.
à partir vraiment de rien. يعني on a une situation qui est complètement catastrophique. Maintenant, est-ce qu'il y a des solutions? Parce que là, شفنا جراد الوزير الأول كي داروا الفيديو تاع لو ان تي في كيفاش بعض الجزائريين راهم عايشين في الجزائر العميقه بدا يبكي اكسيتيرا. يا جماعه البكا ولي ايموسيون on n'a pas besoin. Ce qu'on attend d'un ministre, c'est pas d'un premier ministre, c'est pas de pleurer, c'est d'aller sur le terrain et de trouver des solutions. Et des solutions, elles existent. Je vais vous parler aujourd'hui d'un pays qui n'a pas dépensé les milliards de dollars de l'Algérie, qui n'a pas les 3 ou 4 milliards de dollars qu'il peut donner au secteur de la santé, mais qui est devenu un pays exemplaire. Le pays هذا اسمه كوبا. يا جماعه كوبا بالك بعض الجزائريين راحوا شافوها وبالك بعض الجزائريين يعرفوا عليها برك ما يقراوش عليها لانه مالوغوزمون في بلادنا ما نقراوش بزاف. نحنا ناسين باللي كوبا بلاد فيدال كاسترو. فيدال كاسترو الله يذكره بالخير un grand révolutionnaire parmi les gens qui ont marqué pratiquement le 20e siècle. كي طلع البوفوار واش قال لهم كي دار لا ريفولوسيون وطلعوا البوفوار في le début des années 60 قال لهم يا جماعه le Cuba doit être le pays des hommes de science. Doit être, la révolution cubaine doit enfanter un pays qui doit être le pays des hommes de science. يعني نديروا دولة تاع رجال العلم، رجال العلم. هاو كمان مشى بها فيدال كاسترو. عبالكم باللي كوبا منذ février 2062 c'est-à-dire قبل الاستقلال تاعنا في جويي 62 كوبا على نومبارغو امريكا. معناتها الولايات المتحدة الأمريكية أكبر قوة في العالم elle a décidé du jour au lendemain في février 62 de imposer à Cuba d'imposer à Cuba ce qu'on appelle nous un blocus, un embargo. واش معناتها un embargo؟ un embargo معناتها ما كاين حتى اي دوله اللي تحب تربح الملاحه الامريكان ما تجيش تخدم مع كوبا. معناتها وكوبا جاي يقدم امريكان يعني ماشي بعيده بزاف على ميامي ولا على فلوريد. شغل كيما حنايا رانا قدام اسبانيا ولا قدام فرنسا. ايماجيني حنا اوروبا دار علينا ان امبارغو نموتوا يعني ما يبيعونا ما يشرونا ما الشركات تاعهم يجيو يخدموا معانا ما نقدروا حنا نفواياجيو عندهم ما نقدروا هما يجيو يفواياجيو عندنا ما كاين طياره بيناتنا ما كاين طياره بيناتهم. عزله تامه. كوبا عايشه في العزله التامه مع رجال الولايات المتحده الامريكيه منذ فبراير 62 يعني قبل الاستقلال تاعنا وهما في عزله تامه. سي بور سا تشوفوا لي زيماج واللي راحوا يشوفوا كوبا مازالها دوله قديمه معناتها يمشوا بالطوموبيلات تاع الخمسينات طوموبيلات تاع الربعينات باسكو ما يقدروش يمبورتيو طوموبيلات لو لي بيس ديتاشي لازم يخدموهم هما ولا ما كاش ما يقدروا يديروا والو. كوبا عاشت باسكو الاتحاد السوفيتي عاونها باسكو لاشين عاونها وكي كان بعض الدول المجاوره كانت عندهم علاقات مليحه كيما فنزويلا تاع تشافيز كان يعاونهم شويه بدراهم شويه بترول اكسيتيرا. مالغري العزله هذه تاع كوبا ومالغري البروبليم اللي عايشه فيه كوبا من الستينات بنات ان سيستيم دو سونتي كي ريكونو مونديالمون. بون كيمون لو سكرتير جينيرال دو لونو كي راح في كوبا 2014 قال لهم j'ai jamais vu un système de santé. Le système de santé de Cuba est un exemple pour tous les pays du monde. زيد نعطيكم معلومه مهمه لا ديريكتريس دو لورغانيزاسيون مونديال دا سونتي كي راحت لكوبا في 2013 كيف 2014 قالت لهم باللي كوبا سي ان بي موديل. بي موديل. كوبا ما تموتش في كوبا كي تدخل السبيطاره تاعهم ما تشوفش الفيران والوسخ اكسيتيرا. بورتو ما عندهم بترول عايشين في عزله تامه ما عندهم دراهم في حرب بارده مع اكبر دوله في العالم الولايات المتحده الامريكيه. حنا يعني شوفوا صار بارابور حنا بارابور اليوم حنايا رانا في جنه. ومالغري سا ils ont un système de santé extraordinaire qui est réputé dans le monde entier, reconnu par l'ONU, reconnu par l'Organisation mondiale de la santé. Plus عندهم une école de médecine عندها l'école latino-américaine de la Havane يقراو فيها اكثر من 100 nationalités. اكثر من 100 nationalités. Et tellement la formation de médecins en Cuba elle était يعني reconnue comme étant vraiment de l'excellence. على بالكم بلي en 2015 historique jamais ما صارت في الدنيا هذه. en 2015 جامعه امريكيه بعثت دي زيتيديون تاعها يقراو الطب يقراو لا ميديسين في كوبا. une université américaine oui mesdames et messieurs qui est la plus grande puissance au monde a envoyé ses propres étudiants étudier à Cuba pour étudier la médecine. Pour étudier la médecine, ça s'appelle l'université de Michigan. L'université de Michigan, l'une des plus grandes universités américaines, elle a envoyé des étudiants américains apprendre à Cuba. Parce que Cuba, ils ont une formation médicale excellente. خدموا عليها مستينات. واش صرا؟ علاش هما نجحوا؟ هذه الدولة اللي ما عندهاش الملايير، هذه الدولة اللي كان مارادونا ديغو مارادونا اللي بارتي سو سواني لابا. حنا على جال لاغريب نروحوا لفرنسا مساكن. لي ديريجون تاعنا على جال لاغريب برك
يروحوا لفرنسا ما يروحوش ميم با سي با لا بين يحلموا يعني لو ديريجون لا ماجوريتي اكراسون دو ديريجون الجيريان يموتوا في الخارج سورتو في فرنسا ما كاينش اللي يموت في الجزائر باسكو على بالو باللي لو كان باش يموتوا في الجزائر راهم ماتوا من قبل على جال السبيطارات تاعنا وعلى جال الحاله الكارثيه اللي في المستشفيات تاعنا ما عليناش كيفاش كوبا هذه الدوله الصغيره اللي مع اللي يعني المساحه تاعها قيس ولايه الجزائر العاصمه ولايه الجزائر يعني والعاصمه ما عندها ني بترول ني غاز عايشين كوبا عايشين بلو نيكال ان ميتو وباش les exportations des médecins تاعهم et des produits pharmaceutiques. Oui mesdames et messieurs, كوبا حاليا هذا العام هي اللي عاونت الصين avec un médicament contre le coronavirus. Elle a aidé la Chine avec un médicament. Elle a inventé, elle a travaillé sur un médicament de coronavirus qu'elle a donné à la Chine, la petite Cuba. يا جماعة وشو صاري؟ نقولوا لي وشو صاري؟ كيفاش هذه كوبا واش نقدروا حنا نتعلموا من كوبا؟ كوبا يا جماعة في الستينات ما داروش الغلطة حنا اللي داروه، نورمالمون جراد وحكومة تاع جراد وهذا وزير الصحة اللي عندنا نورمالمون إذا ما غلطش في اسمه عبد الرحمن بن بوزيد مسكين، عبد الرحمن بن بوزيد النهار الأول كي طلع قال لك لا عاونوني وزارة الصحة أنا ما نعرفش تقدروا تعاونوني، يا خويا نعاونوك واش دير يا خويا بن بوزيد يا خويا عبد الرحمن، خذ نتايا اون ديليغاسيون وروحوا يا جماعة لكوبا ديروا ان ستاج وتعلموا برك يا جماعه يعني ما قلنا لكمش اقراو ولا ابتكروا ولا تعلموا برك حاجه وعلاش كوبا نجحت وحنا ما نجحناش يا اون بو فير سا c'est-à-dire que c'est pas très compliqué يا جماعه لا لوسون تاع كوبا واش كيفاش نجحت في لو سيستيم دو سونتي تاعها كوبا ما دارتش كيما الغرب فيدال كاسترو جماعه قال لك حنا انا في عزله حنا ماشي تاع الغرب اون في با كوم لوكسيدون في با كوم لي États-Unis on va pas reproduire le même système de santé qu'il y a aux Occident qu'il y a en Occident ou là qu'il y a en Europe on va créer notre propre système selon nos propres besoins et c'est comme ça que les Cubains à partir des années 60 ils ont réussi ils ont fait deux choses d'abord la première قال لك حنا نبداو بلا prévention ونروحوا vers les maladies les plus compliquées. Mais avant de s'attaquer aux maladies compliquées, il faut faire une politique de prévention. Une politique de prévention, معناتها une politique de proximité. Le système de santé في كوبا كيفاش يمشي. C'est intéressant لو كان نقراوه de près. والله العظيم لو كان نعرفوا si on peut s'inspirer وكان les dirigeants تاعنا peuvent s'inspirer يوالم الجزائر. علاه؟ كوبا واش داروا ما راحوش بناو سبيطارات كبار وخدموا كيما الاستعمار الفرنسي والاسبانيول دي غرون زوبيتو قال لك حنا خاطينا قال لك حنا نبداو بلا بروكسيميتي واش يديروا بداو بلي ديسبونسير راحوا قسموا بلادهم داروا اون كارت سانيتير حنا عندنا اون كارت سانيتير كي كومبليتمون مال فيت واش معناتها لا كارت سانيتير ها سامج معها هاو المواضيع الحقيقيه اللي ما نتكلموش عليهم لا كارت سانيتير يا جماعه سي عندك ان تيريتوار تاعك التراب الوطني تاعك عندك لا بوبولاسيون تاعك الشعب تاعك دير اون كارت تعرف وين تبني سبيطارات وين ما تبنيش وين عندك الامراض وين عندك الوباء وين il y a le plus de risque d'avoir des épidémies là il y a plus de risque d'avoir des naissances là il y a le taux le plus important de mortalité le taux le plus important de naissance les maladies du diabète ce qui c'est important c'est ça la carte sanitaire c'est-à-dire tu divises ton pays à l'حساب les caractéristiques sanitaires et médicales de ta population من جهه من ولايه لولايه ماشي كيف الامراض اللي تلقاهم في ركان ولا في تمنراسات ماشي هما الامراض اللي تلقاهم في خنجله ولا في النعامه الامراض الحال يعني les besoins en santé des régions de Boussaada, c'est pas comme les besoins de santé des régions de Bouira, par exemple, ou de Chlef. Ça s'appelle la carte sanitaire. في كوبا واش داروا؟ ما راحوش بناو سبيطارات، راحوا داروا دي ديسبونسير. داروا dans chaque petit quartier un dispensaire. واش فيه dispensaire في كوبا باش بداو؟ Un médecin et une infirmière. واش داروا؟ Ils ont formé, ils ont investi beaucoup d'argent dans la formation. Ils ont hésité rien, ils ont formé, ils ont ramené le meilleur du savoir وقعدوا يقراو pour former de bons médecins. علاش؟ باسكو في الديسبونسير هذاك يبدا لو كان طبيب كيفاش واش خموا لي كوبا قال لك لو كان نمدوا طبيب كل 100 عائله في كوبا داروا دي ستاتيستيك لازم كل جهه كل كارتي فيه 100 عائله لازم له طبيب وفرمليه ان ميدسان اون انفيرميير قال لك لو كان هذاك الطبيب الانفيرميير فون بيان لور ترافاي هذوك لي سون فامي سيرون بيان سواني ou les maladies les plus graves quand on soigne les maladies les petites maladies on pourra ensuite faire face aux maladies les plus graves بداو هكذا et c'est pour ça que le médecin
et l'infirmière sont bien formés, ils vivent dans la proximité. وفي كوبا ما يروحوش سبيطارات، يروح لا ديسبونسير، ما عندوش ثقافه تاع السبيطار، عنده دابور ثقافه تاع يدير دي كونسلطاسيون في الديسبونسير. من بعد ان ايشيل بلوز امبورطون واش عندهم لي بوليكلينيك. لي بوليكلينيك هادو سي دي كيف c'est dans les régions pratiquement beaucoup plus grandes. Par exemple, pour chaque 800, il a pour 100 familles, il y a des dispensaires. Pour plus de 800, 1100, 1100, 1500, 1500 familles, لازم لك une polyclinique. وهما في la polyclinique تاعهم دايرين toutes les spécialités. ما عندهمش دي polyclinique فيهم غير les urgences ولا ما يستعرفوش، هما قال لك نديروا كلش. باسكو علاه لازم لو سيتويان كوبان ما يروحش لجهه واحده اخرى، ما يعيش يروح لجهه واحده اخرى، لازم كيف اذا كان مريض rapidement le repérer, rapidement le prendre en charge, rapidement lui donner des médicaments. Et c'est comme ça qu'ils ont fait. Et c'est exactement comment ils ont fait. On m'a dit comment les polycliniques, en 2002, داروا une nouvelle politique. Les polycliniques, عاودوا كبروهم ولي équipes داروا des équipes pluridisciplinaires, etc. يعني غير لي ديسبونسير ولي بوليكلينيك ما راحوش يخموا على لي سي اش. حنا درنا النموذج الفرنسي. يعني حنايا دولة تاع العالم الثالث رحنا on a importé le modèle d'un pays occidental qui est que la France ou l'Allemagne. يا جماعة l'Allemagne le budget تاع المينيستير de la santé تاعها c'est 16 milliards. C'est-à-dire c'est 4 fois plus ou 5 fois plus que le budget de l'Algérie. هذا غير البودجي دو فونكسيونمون. واش يصرفوا دول كيما اسبانيا، دول كيما المانيا ولا فرنسا على لا سونتي سي دي مليار، سي دي شيفر استرونوميك. حنا ماناش مرفين، ما عندناش دراهم. On n'est pas des économies puissantes, on n'est pas des puissances industrielles, on n'est pas des puissances mondiales. Pourquoi aller imiter la France ou l'Allemagne? Cuba n'a pas fait ça. Cuba بدات يعني دارت les études وداروا des études. راحوا قال لك في les polycliniques. Par exemple, يديروا لا بوليكلينيك جايه في المنطقه تاع لاهافان، قال لك قراو على لي مالادي اللي كاينين في لاهافان. واش هما لي مالادي اللي يخرجوا بزاف؟ Par exemple, dans une région qui a بزاف لي diabète, ils vont renforcer le service du diabète. Dans une région où il y a le plus d'accouchements de femmes enceintes, ils vont renforcer le service maternité. Dans la région où il y a plus d'enfants à traiter, ils vont renforcer le service pédiatrie. C'est comme ça qu'ils ont travaillé. Ou rien qu'avec les dispensaires et les polycliniques, ils ont créé un système médical de santé qui est complètement gratuit. Dans d'autres parties, ils ont formé des médecins qui sont reconnus mondialement. وكوبا في كوبا على بالك واش حيخلص الطبيب، باسكو حنا في الجزائر لي ميدسان تاعنا يضلوا يشتكوا ما نخلصوش مليح وما لبناش اكسيتيرا. يا جماعه في كوبا برك le médecin il est payé 52 euros par mois. La moyenne du salaire d'un médecin en cubain c'est 52 euros par mois. 52 euros c'est même pas 100 euros، يعني même pas 2,500. بصح في كوبا واش داروا؟ اللي حاب يربح دراهم كوبا elle a fait une technique. Puisque beaucoup de pays sous-développés مساكن ما يقدروش، ما عندهمش دي ميدسان، ما يقدروش يقروا، ما عندهمش جامعات ملاح. هما باش يديروا، هما ils exportent leurs médecins. Le médecin cubain il est mal payé dans son pays, mais il travaille avec ce qu'on appelle les missions à l'étranger. بلادو elle signe un contrat كيما داروا حنا بلادنا par exemple. حنا كوبا داروا لنا une clinique تاع في الجلفة تاع l'ophtalmologie. Ils soignent les habitants تاع الجلفة parce qu'on peut pas faire autrement. On n'a pas les capacités de créer un hôpital là-bas, on n'a pas beaucoup de médecins, suffisamment d'ophtalmologues. داروا كوبا داروا une clinique là-bas. وحنا on échange نخلصوهم بالبترول. هما يمدونا دي ميدسان وحنا نخلصوهم بالبترول. داروا هكذا كوبا مع عدد كبير من الدول في العالم. في فنزويلا، في الإكواتور، في الدول الإفريقية، في الدول الآسيوية يبعثوا لي ميدسان تاعهم، ولي ميدسان تاعهم travaillent à l'étranger, donc ils sont mieux payés que dans leur pays. وكوبا دخلت بالعقلية تاع l'exportation de leurs médecins 8 milliards de dollars. يعني حنا اون فورم نو ميدسان غراتويتمون ويروحوا فرنسا يخدموا عند فرنسا يفون لو بونور تاع فرنسا كي لي ريكوبير غراتويتمون وما رابحين فيهم والو. كوبا قالت فهمت، كوبا دارت اون بوليتيك انتيليجونت. نحكم لي ميدسان قالت تحب تروح ليترونجي، تحب تخلص مليح، الدوله هي اللي تبعتك وتخلص من عند الدوله باسكو عندها un partenariat. الدوله quand elle utilise son médecin, elle exporte à l'étranger, elle gagne de l'argent puisqu'elle rapporte des devises aux caisses de l'État. Ou le médecin cubain يخلص avec un salaire ويدخل يعاود يدخل بلادو، ما يهرب يقعد برا يهاجر، يعاود يولي باسكو يكون فرحان خدم عامين 3 سنين هذيك البلاد، يعاود يقعد عامين 3 سنين في بلادو يعاود يروح. Et c'est comme ça que les Cubains arrivent à se débrouiller. En même temps Cuba دار في l'industrie pharmaceutique. Ils ont investi, ils ont investi 600 millions de dollars pour faire une nouvelle zone industrielle de développement spécialement pour l'industrie pharmaceutique. Depuis 2012. Ils ont créé un groupe Bio Cuba Pharma. Bio Cuba Pharma هذا
بداو هبط في 2012. اليوم شحال عندهم 22,000 خدام و7000 عالم. 7000 عالم يا جماعه. ايزون 7000 سافون. هادو شوف كيفاش بداو يخدموا. ايزون انفستي. فهموا على من ايزون انفستي على بيوتكنولوجي. شافوا الدول العالم واش خصها واش راهي دير اكسيتيرا. ايزون شوازي اون فيليير بيان بريسيز. Ils ont décidé d'investir dedans. Ils exportent maintenant leurs médicaments dans 50 pays. عندهم 182 projets industriels. عندهم 2336 brevets. Ils ont fait des inventions. Un brevet, c'est une invention. 2336 brevets d'invention. Les Cubains, les médecins cubains, ils يبتكروا les médicaments. كيما هذاك les médicaments اللي مدوه la Chine, le alpha 2B. Nommé également EFN1. Le alpha 2B, les Chinois ont acheté chez les Cubains. Les Cubains leur ont donné d'abord gratuitement. Les Chinois l'ont acheté. Un médicament qui est en train de les aider à lutter contre le coronavirus. Et qui a été fabriqué à Cuba. Hna Saïda Lemsaken, l'année 2018, d'euros pratiquement un chiffre d'affaires de 160 millions d'euros. Ou 2017, 160 millions d'euros. En 2018, d'euros même pas 93 millions d'euros. يعني خاسرين غير خسارة. هذه عندنا صيدله وحنا عندنا ملايير كل عام نصرفوا بين 3 و 4 مليار دولار. كوبا افيك ريان الا كونستروي سيستيم دو سونتي. واش معناتها يفو با دارجون. يفو اريتي كيقول لك وزير الصحه تاعنا بن بوزيد يقول لك حنا ما عندناش دراهم. راك غلط خويا. انت اما ما قريتش اما راك تمسخر بينا. On n'a pas besoin de l'argent pour construire un système de santé. On a d'abord besoin de stratégie. Cuba n'a pas d'argent, mais il a un système magnifique. Les Cubains, mais ils في السبيطار تاعهم. Les Cubains, ils يلقاو الدواء. Les Cubains, كل عام, ils exportent. Ils ont investi 600 millions de dollars en 2012 pour faire une industrie pharmaceutique dans une zone de développement avec un programme de recherche et avec des études pour exporter à l'étranger. Chaque année, l'industrie pharmaceutique, elle leur apporte 600 millions de dollars. يعني واش تصبروها في خطره راهم يربحوه كل عام. علاش؟ باسكو داروا des études de stratégie. Parce qu'ils ont des bonnes universités, ils ont investi في la formation. ما يتمسخوش بالuniversité. كوبا ما تشريش سلاح. كوبا au lieu ما تشري سلاح وتسلح وتشري ملابس 10 ملايير دولار تاع سلاح تروح دير ديون. elle va s'endetter باش تشري matériel médical ولا pour faire la recherche scientifique. Et elle a préféré investir dans la science au lieu d'investir que dans l'armée. هاهم لي سوليسيون اللي كاينين. ولي ما نبنينا سبيطارات كيما فرنسا وكيما المانيا نروح جو كونستروي دي ديسبونسير في لي كارتيي باسكو الانسان كيروح الكارتي تاعو يروح يداوي. جو كونستروي دي بوليكلينيك في المدن. سي ميو كو سي موان شير اي سي بلوس اوتيل اي بلوس افيكاس. حنا نقدروا نتعلموا من التجربه الكوبيه. واش تعلمنا فينالمون يا جماعه ماهيش قضيه اموال ماهيش قضيه دراهم. اذا الدوله عايشه في العزله العالميه عزله. ايماجيني وحنا يا جماعه من الستينات فرنسا ولا اوروبا ضربتنا بلومبارغو. اقسم بالله رانا نتاكلوا بيناتنا وكان حنا في الجزائر الحشيش ما نلقاوش ناكلوا. هما راهم عايشين في عزله تامه. مي داروا سياسات عقلانيه ماشي سياسات تاع عصابات كيفاش نامبورتي. حنا شاك اني اون نامبورت 2 مليار دولار دو ميديكامون ودرنا لا بوليتيك دو جينيريك وصيدله عاوناها بالدراهم وعاوناهم وعاونا واحد لي بريفي وداروا دي بروجي ودي زوزين. ما كان والو خرطي في الفستي. الدواء ماناش لحد الان جزائريين مساكن كيجي واحد فيهم طالع لفرنسا يحلو يمدوا له لي زوردونونس. S'il te plaît, ramène-moi un médicament. On est en train de supplier. Ça me fait mal au cœur quand je vois mes concitoyens algériens هنا في باري. يا خويا راك حبط البلاد. هاك حبط لي الدواء هذا. واحد الشيخ واحد العجوزه واحد المراه etc. Alors qu'un pays comme Cuba, en travaillant sérieusement avec un gouvernement qui réfléchit, ماشي un gouvernement تاع الهرفاقه وتاع الخرطي وتاع الاشاعات والشعبويه والحروب والعصابات وتاع ماشي مانيش قادر عاونوني. انت اللي تعاون. الوزير اللي يعاون الشعب ماشي الشعب اللي يعاون الوزير. سبحان الله العظيم. ونخي معادله سياسيه جديده في الجزائر. ابتكرنا معادله سياسيه جديده بسياسه حقيقيه بمشروع حقيقي بتخطيط عقلاني. وهذو هما المواضيع الحقيقيه وحنا نقدروا نديروا. لي كوبا ما راهمش. حنا ثانيك ولا 9 اشهر كيما هما داروا. حنا ثانيك عندنا يد عامله وعندنا دي جيني ولي ميدسان algériens sont font le bonheur des grands établissements français. Et on peut s'inspirer de cette expérience réussie et on peut la dupliquer en Algérie, mais à condition de la prendre réellement. Donc faisons, inspirons-nous des bons modèles et cherchons les véritables solutions. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي. على بالي بقية ماشي طولت عليكم. J'espère que عجبناكم اليوم. On a voulu juste vous expliquer comment ça se passe. On a voulu vous raconter donc sur 2 dossiers importants. J'ai voulu vous dire que la vérité, rien que la vérité.
Encore une fois, je m'en vais à حولوا في الحكاية هذه. Mon seul intérêt, c'est à ce que mon pays puisse se développer et avancer et réaliser des progrès, être dans le progrès et dans le développement. C'est comme ça, et je vous donne rendez-vous dans